Bu Menteri mau ngadain acara festival ini mau kalian. Tadi Bang mau nanya Bang, Bang. Tadi mau minta izin ke siapa, Bang? Dan izinin Bu Menteri. Sekarang gua yang nanya, aku minta izinnya ke dia, Bang. Tahu ya Bu Menteri. Ya nggak tahu. Jangan sembarangan ini Bu Menteri. Nah, iya. Terus gimana nih Bang, biar Bu Menteri bisa ngadain acara di sana, Bang? Eh Bang, kalau masuk sini nggak sembarangan, Bang. Terus? Kalau nggak, eh Bang, ke pasar bisa yang kita pakai pikiran, Bang. Kalau pakai rombongan anak Betawi harus bisa main pukulan. Oh, jadi biar Bu Menteri masuk kudu main pukulan dulu, Bang? Iya, Bang. Pukulan saya jangan dihitung pakai rawit kudu pelan-pelan. Biar malam marah Bang, itu kalau orang Betawi nggak bisa lagi main pukulan. Oh, lu jadi tetap keras, Bang. Keras, Bang. Bang, sekarang ini, Bang. Eh, Bang, nasi sebakul di sana nggak ada sepiring, Bang. Kalau yang rombongan mau masuk, lu hadepin dulu punya Oh, baik Bang, kalau gitu Bang. Bang minta sawan-awan hitung 1001 berapa banyak yang punya jawaban? Ayang bakal hadepin satu-satu. Jadi, lu yang hadepin. Siap, Bang. Eh Bang, tak dulu. Jangan berantem dulu. Kita ikut aturan prokes dulu, Bang. Lu harus cek suhu dulu sama cuci tangan. Iya Bang. Udah, siap. Nah ini Bang. Ya. Ternyata jago juga Bang ya. Mana Bang, apa boleh saya sama Menteri boleh masuk Bang? Boleh Bang, cari Menteri ini Bang. Gua yang mencari makan, yang berangkat di waktu pagi. Budaya kita lestarikan. Kalau bukan kita siapa lagi? Ayo Bang, kalau kita yang rombongan boleh masuk Bang. Silakan Bang.